Bukan nangka dibuat mati sila. Bukan nangka dibuat haji nangka dibuat mati tu. Mudah-mudahan dan awak belajar itu datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. La haula wa la quwata illa billahil azim. Ilahi in qabilta taubati wa ghafarta hubati fa akrimni bil fahmi wal hifzi hatta ahfaza kullama sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi akrimni bi husni syauti wa nagmati hatta anna man sami'a qiraati yazdadu riqatan fi qalbihi wa in kana qasiyal qalbi. Ilahi akrimni birizqil halali warzuqni min haitsu la ahtasib. Ilahi abduka da'aka mu'tarifan bi zambi fatub alaihi taubatan tamhul aghyara fi qalbi. Allahumma innaka antal azizul khabir wa nahnu ibaduka zalilud dhaif. Allahumma sakhir lana umurana kama sakharta fir'auna li Musa wa lain lana quluban nas kama layantal hadida li Dauda. Anta maulana ni'mal maula wa ni'man nasir ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita rahmat dan karunia sehingga kita dapat menikmati nikmat hidup, nikmat kesehatan, nikmat kesempatan dan nikmat iman. Mudah-mudahan dengan nikmat ikolah mangkonya bisa kita merasakan lezatnya berbatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi fasilitas lah lengkap diagihnya kepada kita di Allah Subhanahu wa taala untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Jadi nan kita ko beribadah kepada Allah. Allah taala yang memberikan segaluruhnya kepada kita gunanya untuk bersyukur. Syukur ko iaitunya berterima kasih kepada Allah. Kaji yang ilmu dengan syukur ko maka bisa kita merasakan nikmat Allah di dalam diri kita. Kata Allah di dalam Al-Quran, wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri kamu mengapa tidak kamu lihat? Sedangkan nikmat di dalam diri kamu banyak. Kaya tu nak? Dalam diri awak ko, dalam diri kita ko nikmat Allah ko banyak. Bagaimana ko banyak? Sedangkan kini ko nampak yang gadang nikmat yang diberikan Allah kepada kita ko adalah hangok. Hayat. Hidup. Nikmat hidup. Jadi hangok ko tadi kalaulah di hantiannya de Allah gak samini maka kalian pasiangan kita de. Kalian pasiang wak de. Sebab untuk hanguk ko orang berusaha ko. Pai orang ke rumah sakit mencari penyambung hanguk. Bau bek orang. Oksigen. Pai rumah sakit yo paru tua banyak awak bersyukur kepada Allah. Sebab nan rumah sakit hanguk, pai rumah sakit yo paru. Sesak napas, sesak hanguk. Ya, hanti hanguk. Jadi di sini tu maka kita bersyukur kepada Allah. Jadi nan di dalam Al-Quran kecil Allah tadi, wa fi anfusikum afala tubsirun tu di dalam diri kamu mengapa kamu tak kamu lihat? Sedangkan nikmat aku banyak dalam diri kamu. Nikmat Allah banyak. Jo hanguk cie nak tabayar ibadah kita kepada Allah. Jo sumbayang 5 waktu sehari semalam
Jo hanguk cik nak tabayar. Apa lagi yang lain-lain. Jo bareh, jo nasi, jo sambal, jo ikut nak tabayar dah. Kata, Ayah saya tak ada nak besarkan ni. ndak bisa dah. Mau ditubana kita ko nan nikmat Allah digadang. Wajar kata Allah mereka, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu bilang-bilang nikmatku, kamu tidak sanggup. Tidak sanggup. Dikumpulan segala rantian-rantian di bumi kau, dikumpulan segala rantian-rantian sebagai pena, ku daun-daunan sebagai keratai, ayalawi sebagai tinta. Dihitunglah nikmat Allah tu semenjak kita lahir sampai saat kini. Tak terhitung dah. Mengasanya lahir dari tadi pagi sampai kini nak terhitung ni kita. Aku gadang nikmat Tuhan. Jadi diminta di Allah kau syukur banai. Tanda kita orang lain bersyukur, iaitunya menikmati ampunan ado dari Allah. Jangan mau pe awak. Itu aja. Nyo Allah ko paling bangih macam orang popek. Tu paling bangih Tuhan macam le. Mau pe je bagulai je. Ndak batari mau kasih ke aja. Jadi nan Allah ko paling sayang pakai orang yang bersyukur. Siapa orang yang mensyukuri nikmatku kata Allah akan ku tambah aja. Siapa orang yang kufur kepada nikmatku rasakan azabku yang sangat pedih. Tu Al-Quranul Karim mengatakan. Jadi awak nak kita ko itu cuma syukurnya. Alhamdulillah. Tapi ko alhamdulillah. Dia kira alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah banyaknya. Semakin banyak alhamdulillah, semakin senang hati kita deh. Ya. Jadi tu. Mupe. Ya. Alhamdulillah, lai dagi awak padi orang nak dah. Alhamdulillah, awak li bersawah orang nak dah bersawah. Alhamdulillah banyak saudara. Jadi setiap hari ku kunci bana hidup sihat ko bersyukur bananya. Kunci bana pangan nasihat hati senang bersyukur bananya. Tak ada lain dah. Lapang. Jadi terluang pangan syukur bananya. Jadi kalaulah syukur ko di kemukuan, tak ada marusuah duya ko dewa dah. Tak ada nama halang duya ko di kita. Sebab hati tu lai senang deh. Orang mangko acok sakit hati ko, sebab na syukur tu nak ada deh. Sehingga hatiku kelang kisah hidup marusuah hidup ko. Upek banyak. De upek ko tadilah mangko nyoba tambah usuh. Siapa orang yang kufur akan nikmatku rasakan azabku yang sangat pedih. Anam pedih sangat itu. Rasa kurang aja. Rasa kurang ya. Tu nan rasa kurang ko dia geret Tuhan tupan dia ditambah susahnya. Tapi kalau awak bersyukur kepada Allah, buat tambah dicukui hanya dari Tuhan. Aku ndak kekurangan dah. Aku alhamdulillah. Salawat dan salam kepada arwah junjungan alam yakni Habibullah Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu adalah suri tuladan bagi kita nan bersama sebagai umat. Kita hendaknya sebagai umat Nabi, kita ko bersalawat kepada Nabi, memperbanyak salawat, memperbanyak zikir. Karena kita ko sebagai umat maharuk syafaat daripada Nabi. Syafaat ko adalah sentiang nang kama milai, kurang nang kama nuku, hanyui nang kama nyonsong, lamah nang kama nawah. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi ikutan dek kita. Baik ikutan ko sebagai sunnah Rasulullah, apa akhlak beliau, sunnah beliau, kata beliau kita ikuti. Sunnah Nabi ko hadis yang dicantumkan oleh hadis Rasulullah. Kitab Mukhtar Hadis, kitab-kitab Rasulullah. Hadis ko dari Al-Quran. Jadi kata Allah, kata Al-Quran, kata Nabi, itu tu sayang.
Kata Allah, kata Nabi, kata Nabi, kata Allah, itu tu saya jalan. Bagaimana kau itu? Sebab Al-Quran dan hadis itu tu saya jalan tu. Banamu ilmunya ilmu syar'i namanya. Al-Quran, hadis, banamu ilmu syar'i. Ilmu syar'i, ilmu syariat. Ay. Jadi nang kaji kita ko adalah kaji daripada iaitunya Al-Quran dan tarikat ko. Ilmunya daripada Al-Quran, Al-Hadis. Jadi nan tarikat adalah artinya internasional. Bako internasional, Al-Quran ko adalah menduniai. Di mana iaitunya Al-Quran ko dari Rasulullah, dari Allah, dari Jibril, dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi nan kita nan basamo, nan hidup kita di dunia ko melaki aja sampai bilangan sudah. Orang mananam datang mencabui, orang mamunyo datang menjapui. Sajang tunya. Kalau lah tibu panggilan Allah, kita wajib pai. Nak doin dak tu dah. Nak doan suwe tu dah. Kok singke ndak dapat diule, panjang dah dapat disambuang. Tu. Kalau lah tibu panggilan Allah kau ndak boleh dah. Lah tibu datik nan kita wajib pai. Atu mangkonyo kita sadiokan payung sabalun hujan, baku 5 sabalun Nabi. Ingik sabalun kanai, indah ingik siu-siu badan. Kalau li ingik sabalun kanai awak, insyaallah kolah kanai lo mengko kai ingik sasakudian ndak do bakuno. Sasak badulu pendapatan, sasakudian tiada berguna. Ayo yo di dahuluan sasakon baru menepek gitu. Kalau kemudian nak dolai dah pendapatan. Insyaallah. Jadi namanya hidup pasti kamati duya ba akhirat. Zahir ba batin. Namanya kita selama hidup di tampu hangok, samonyo hayat di kandung badan, namanya dunia ko ndak ka berubah. Kamu dikonya. Ya tak? Duya ko ndak ka berubah ke dah. Bako ndak ubah. Sebab nan dunia ko samanja dari dahulu sajak mulai tak kembang, mereka ko. Cuma ko isi na berubah di Allah dugangnya. Duya. Dunia ko deko aja ko. Ba makonya mereka. Sebab kita ko nan kita karajuan pasti tu teori. Kadang ka pasar pulang ka pasar pulang. Nah itu karajuan di dulunya tu. Ka sawah pulang ka sawah. So kadang itu karajuannya. Tak ada ubah dah. Kadang pai kepada apa-apa. Ke Padang pulang ke Boyan, pai ke Padang pulang ke Boyan. Kan itu je tu. Kada puah keluar. Jadi nan karajoku memang murid tuanya. Ndak ada ubah-ubah dah. Ana salamu di dunia aku nan dapat mana kita nak dah. Kan masalah mak makan. Lah orang kuangannya. Lah lewat di orang kuang lah tibo di parui. Ndak ada lemak le. Lah lailon tu ele tu mah. Ayo. Ayo. Tu dunia tu. Dunia ko lama ing orang kuang ni ko. Lah lewat di koro-koro wa ndak ada suwe le. Bagana kalau mak makanan. Ndak ada le. Tu dunia tu. Jadi dunia ko lama sauntanya. Ana lama akhirat. Akhirat ko yo lamo. Selama-lamanya. Jadi nan paling banyak kita pakai waktu kita, umur kita yo di akhirat. Ndak dunia ko dah. Di luar ko sementara. Sampai pasinggahan. Iya. Jadi
benteng awak di dunia aku apa? Kalau lei tahu kita ko dunia ko ka bakirai, hidup ko ka mati, kita berbenteng kepada Allah. Sandarkan diri kita kepada Allah. Sandarannya, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sesungguhnya hidup aku, mati aku, ketenangan aku serahkan kepada Allah. Sesungguhnya hidup aku, sembahyang aku, ketenangan aku serahkan kepada Allah. Tak salah diri ada. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Inna solati sesungguhnya sembahyang aku, wa nusuki dan ketenangan aku, wa mahyaya dan hidup aku, wa mamati dan mati aku serahkan kepada Allah. Tuhan bahasa dalam mangawak ke Tuhan. Jadi kalaulah basanda kita kepada Allah, apa kata Allah halal. Tasarah halal. Lai di soawan sembahyang lai. Awak sudah sembahyang awak. Kegiatan awak satu solat, satu sembahyang. Sudah tu lai. Ketenangan awak wasada halu kepada Allah. Sebab awak hidup awak ju Allah tadi. Ya tak? Ju Allah awak hidup. Kalau kita ndak hidup ju Allah, bawa cara hidup. Pasti kita ju Allah hidup. Wa mahyaya dan hidup aku dan mati aku serahkan kepada Allah. Jadi kalaulah ikut kaji awak, kalaulah bahasa dalamang kita ke Tuhan, ndak do nama usuh di dunia kali dah. Ndak do takut mati, ndak do takut iko. Kita lah pasti bahwasanya kita ko iaitunya kembali kepada Allah. Nah, challenge yang kedua, kita ko babentiang kepada la ilaha illallah. La ilaha illallah. Husni. La ilaha illallah tu benteng aku. Siapa orang yang tagak di benteng aku, maka lapih daripada azab aku. Jauh daripada azab aku. Kalau lima bapa cik kepada la ilaha illallah, jauh daripada, aman daripada azab aku je. Azab di dunia, azab di akhirat. La ilaha illallah. Banyak berzikir. Jauh daripada bala, jauh daripada mara bahaya. Jadi nan kita ko, kalau kita lai berpercaya ke bahasanya duya ko kabakirai, nan duya tadi ko, nan hati ko, nan tubuh ko dibarasihan. Ya tak? Tubuh nan tadi nan kumuah ko, lahir dulu barasiah, pulangan nanti ia barasiah lah. Nak ada kumuah dah. Anan di barasihan, iaitunya supaya kita nan tubuh ko tadi tanda daripada sifat yang khianat, sifat yang tercela, atau kizib, hitman, khianat, baladah, lobo, tamak, takabur, pamarah, riya, sum'ah. 10 di barasihan pada tu hasad, dengki, iri, hati. Jauh pada tu. Takabur, kizib baru tu. Kitman menyembunyikan. Tak boleh orang tahu, awak seorang yang tahunya. Kalau orang tahu, beko pandai lo orang negara awak beko. Cadik lo beko. Aku nan kitman ko nan buat ti nan beko. Kitman beko tahu anan awak pandai lo dia awak beko. Tahu rahsia beko. Iya, kalah lo ada. Ya. Nyunundang rezeki musang nak dapat di alang, rezeki alang nak kalau dapat di musang ada. Wa iyamskallahu biduri fala kashifalahu wa ilahu wa yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi mayasha'u. Tu dalam Al-Quran tu. Jika kamu jika Allah menahan engkau
daripada kerugian, maka tidak ada yang melapangkan selain kepada Allah. Kerja. Jika Allah menghendaki untuk kebaikan, tidak ada yang menghambat sesuatu pun daripada kurnianya Allah. Tak ada dah. Nak bisa dah. Kalaulah Allah banana manai aneh, tak bisa manusia banyak ko nama halangan dah. Kini ko bakadai awak. Sianu ko apa dia kabaji ko nampak dia ambil dia orang tak bisa kalau Tuhan Allah ko magiah rezeki. Ko kaji. Ko dia gih ko tanah pekuburan tak ada gitu dah. Kalau Tuhan Allah nan nabaka tokun payakun sianu tu kayo gini kuah sada tiak kayo tu mah. Tak ada jalan ni. Orang nan mabuik jahit tu dipakai dia Tuhannya baka. Teliang kan lah. Kalau Tuhan Allah ko nama baka tokun payakun tak do nan calah nama ambil tu. Sa kampung orang bangi kae. Kalau Tuhan Allah nama nanya darajat nanya langsung. Nah, do nama ambil celah kalau di Tuhan kau dah. Kalau Tuhan Allah kau nak kehendak berang sorang lah. Ya. Sakampung orang bangi, sana gagi orang bangi kalau Tuhan Allah kau nama nak mapuan, nama naik kecek Tuhan. Sianu tu dah jadi naik tu aja. Naik sorang aja. Tak ada dah. Tapi kalau Allah kepada nama bangi, orang banyak pun bisa naik angkat. Tapi kalau Allah nama nak orang banyak ko bangi, Allah bisa naik ana. Dia laweh mah. Ko wa iyazku dan dalam Al-Quran tadi. Yusibu bihi mayasha'u an ibadihi. Disediakan rezeki itu daripada hamba-hambanya Allah yang kehendaki. Maya yusibu mayasa, orang yang dikehendaki Allah daripada hamba-hambanya. Siapa yang dikehendaki Allah disadiwan di Allah Ta'ala. Tapi Allah banana berkehendak daripada hamba-hamba. Nak dog tu man kau awak reflect ke apa kita ko nak boleh apa dah. Kelibat Tuhan awak, insya-Allah selamat. Ka Tuhan Jadi awak mengadu curhat ko kepada Allah, curhat itunya. Curhat awak kepada Allah. Curhat tu curahan hati itu. Curahan hati. Kamu awak curhat kepada Allah, curhat gitu. Ingin kita bahagia, curhat kepada Allah. Arti bahagia, bangun hati, giat agama. Bangun hati giat agama. Lai bangun dibangun hati awak. Giat awak untuk agama. Insya-Allah bahagia. Kau mengko bahagia. Giat awak naik. Kau awak lain yo bahagia tapi awak dua mah mana meh itu nak marah. Mamu akan tiba ya. Awak lain yo bahagia tapi awak wiri awak dua rumah itu nak marah. Hanya giat agama. Bangun hati giat agama. Bahagia jadi. Insya-Allah mudah-mudahan konan insya-Allah. Jadi awak bahagia terus mencalon dulu. Nama orang jadi bahagia. Awak nak bahagia tapi nak mencalon tu bahagia mamu. Harus mencalon. Segala sesuatu harus mencalon harus beraja. Jadi bahagia tu harus do ilmu ketenangan jiwa tu harus do ilmu Jadi amal tu adalah dulu tu adab ilmu. Kalau tidak berilmu, tidak bisa beramal. Ya, ikut-ikutan tiba. Jadi adab beramal ilmu dulu. Mudah-mudahan. Ya. Mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ko iaitunya bertambah yakin kita kepada Allah. Sebab Allah ko adalah maha kaya. Maha kaya. Ya. Bahagia kita bertuhan kepada yang maha kaya. Manusia kayanya dikayakan, tapi kalau Allah maha kaya tiada miskin.
Manusia bisa biskin sebutnya di kayuannya dia giahnya. Nyo di kayuannya. Di kayuanku pada suatu saatnya bisa jatuh. Tapi kalau Allah maha. Tak ada dia maha tu, tak boleh tu dah. Kalau lah maha tu. Dari saya tu maha segala-galanya. Maha hidup, maha segala-gala. Kalau manusia diagih, dihidupan, dikuasuan, dikudaraian, dikayuan, nak disantiangan, nak santiang manusia kan? Tapi Allah maha hebat, maha cerdas. Iya. Kalau yo santiang manusia kau cuba jadikan nasi cik tu. Cik bareh tu cuba jadi ni. Tak bisa. Plastik ya. Plastik. Tapi kan tak asli dah. Tak asli dah, palsu. Oh, rusak ke awak? Jadi ikoko kekuasaan Allah ko tak bisa manusia mampu. Jadi bersyukur kita kepada Allah bahwasanya kita ko adalah dijadikan dengan sebaik-baiknya. Jadi ko ada manusia mengatakan santiang berarti nyo ndak sadar diri. Ko ada manusia menilai-nilai sama-samunya berarti nyo nak sadar dah. Biarlah guru nak menilai dan awak sama murid berbuat je lah. Kita kan sama murid je kau, manusia kau. Makhluk kau sama murid kita je. Yang menentukan nilai itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala, guru. Jadi awak si anu tu tu. Itu tu kan nak dapat palo, malu tahu nak dapat palo Inyo bagi palo tu. Si anu tu nak tu dibuat tu. Itu tu kan sasek, tahu sasek tu itu. Dialah kau itu. Iya. Itu tu agama baru tu. Inyo Allah Taala je lah menilai. Karena awak sama awak menilai. Itu saling berperpecahan awak nama itu. Menilai-nilai sama awak tu. Kayu tak? Jadi kita pertama sekali dan dijauhan daripada kita sifat tercela iaitu nya 10 termasuk hasad, dengki, iri hati. Takabur, pamarah, ria, sum'ah. Termasuk tu. Jadi nan dihabiskan daripada kita ko iaitu nya maraso dandam. Dandam ko sangat bahaya. Memandam iaitu nya kata-kata kau orang yang buruk. Tu dan para nu kita apik. Atau tanamkan sifat Allah, kalimah Allah yang ada di dalam hati kita. Tu dan para. Jadi ditaruh daripada kita di sifat yang 10 sidik, tabligh, amanah, futanah, redha, sabar, pengasih, penyayang, khusyuk, tawaddu'. Dibarasihan diri kita. Barasihan diri kita. Dibuat ibadah di kerjaan zikir. Zikir. Zikir yang baca banyak. Zikir itu pertama sekali baca zikirnya subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Atau barasihan diri kita tu. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Tu baca banyak tu. Subhanallahi arti maha suci Allah. Walhamdulillah segala puji bagi Allah. La ilaha alhamdulillahi wala ilaha illallah dan tiada Tuhan selain Allah. Allahu akbar dan Allah maha besar. Atau baca zikir subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Tu memarasihan diri kita tu. Daripada noda-noda hati ku ada
nanta sandek dalam hati itu hilang dari saudara itu. Yang tahu di YouTube itu dibaca pada ada. Enggak ada. Enggak ada. Jadi zikiran tuh terus. Amalan tuh terus. Jadi ketika kita ko duduk santai, buat sabar sek tadi. Baca tuh. Daripada buang kosong, hati kosong, berzikir awak tu. Baca tu tadi. Jadi kalau lah diisi jo kalimat Allah, diisi jo zikirullah, diisi jo tasbih Allah, itu segala penyakit, segala kerusuhan, segala hati sakit hilang dia. Habis. Hanya tu badai ube zikir ala bi zikrillahi mutmainnul qulub. Ketahuilah bahawa sesungguhnya ketenangan jiwa itu dah zikrillah, zikir kepada Allah. Tenang dia jiwa kita. Tu bahwasanya kita ko hidup ka mati duya ka baki bakire. Dulu kita barasia pulang ai di bisu anda ai bara